diseases that affecting the urinary system. One of the most common clinical disease that affects the urinary system is urinary tract infection, UTI, urinary tract infection. طبعا as you know from anatomy, the urinary tract divided into two parts, upper tract and lower tract. The upper tract اللي هو include the renal pelvis and kidney. تعرفون ال renal pelvis اللي هو ال pelvis وال calyces اللي هي major and minor calyces، وال parenchyma of the kidney that include cortex and medulla اللي بيها ال tubules وبيها ال glomeruli. ال lower tract اللي هو mainly involve the bladder and urethra. احنا ليش نقسمهم upper tract و lower tract؟ لانه بعدين بال clinical disease، بال infection، كل part presentation مالته يختلف، ال treatment مالته تختلف، ال investigations مالته تختلف، لذلك نقسمه الى upper tract infection و lower tract infection. The second step in this lecture is to know some informations about the distribution of the urinary tract infection, how it's distribute regarding the age of the patients and regarding the gender of the patients. يعني إذا نشوف ايش قد بال male، ايش قد بال female، نشوف حسب ال ages ايش قد مثلا بال children، بال adolescent، بال old age، فكل هاي لازم ناخذ فد معلومات بسيطه عن ال distribution وال incidence of urinary tract infection. طبعا UTIs are considered to be the most common bacterial infection. They account for 1.2% of all office visits by women and 0.6% of all office visits by men. هسه نشوف ايش قد ال percent بال women اكثر من ال men. يعني الناس اللي يزورونا وال patients اللي يزورون ال clinics اكثريتهم شنو؟ Women. Nearly 30% of women will have symptomatic UTI requiring antimicrobial therapy by age 24. And almost half of all women will experience UTI during their lifetime. يعني بال age 24، من يصير اعمارهن ال women 24، 30% من عندهن راح يصير عندهن infection that require treatment، يحتاج الى management، معناتها severe. Half of women experience UTI during their lifetime. لازم يصير عندهم UTI، نص ال women patient لازم يصير عندهم UTI during their life. Once the patient has an infection, he or she is likely to develop subsequent infections. يعني أي واحد يصير عنده attack of UTI بعمره، بأي مرحلة من عمره، ممكن هذا إذا كان first attack متوقع بعد هذا ال first attack راح يصير عنده other attacks. يعني مو معناتها صار عنده one attack، اخذ treatment، صار زين، انتهى، بعد ما يصير عنده. لا، ممكن بالمستقبل راح يصير عنده مره ومرتين وثلاث مرات، اللي يسموه recurrence. With increasing age, the ratio of women to men with bacteriuria progressively decrease. At least 20% of women and 10% of men older than 65 years have bacteriuria. يعني هنا regarding the age، كل ما يتقدم ال age كل ما تكون ال women اقل اصابه، ال ratio women to men اقل. Most reinfections occur after 2 weeks. يعني بين attack و attack 2 weeks يصير. بين attack of UTI and another attack 2 weeks يصير. السلايدات واضحه بعد هي طلاب لو لا؟ الصوت واضح؟ واضح دكتور، واضح. هسه نجي شنو ال risk factors that increase the susceptibility of the patient to the infection, to the urinary tract infection. اولا عندنا recent use of diaphragm with spermicide، يعني ذول اللي يستعملون الواقي اللي يحتوي على ال spermicide، ذول يكونون اكثر risk for infection. اذا كان اكو frequent sexual intercourse، ليش؟ لانه يصير trauma to the area, trauma to the area, to the introitus. هاي وحده. ممكن يصير introduction of bacteria، لان تعرفون ال البكتيريا colonize the introitus in female، colonize introitus، هاي يسموها ال normal flora موجودة بال introitus. من يصير frequent intercourse ممكن هذا يسوي introduction of these bacteria to the urinary tract، وبالتالي يسوي لنا ال infection. اذا كان multiple sexual partners ممكن هم يسوي risk of infection. اذا كان ال patient عنده UTI in the previous 12 months، قبل سنة مثلا، قبل سنة عنده UTI، هذا يكون at risk of developing another UTI. اذا اكو maternal history of UTI، ال diabetic patient، اذا اكو anatomic abnormalities affecting the bladder emptying such as cystocele، يعني كل ما يكون تاخير بال emptying او slowing بال emptying، ما يصير frequent emptying، هذا يزود لنا. ليش؟ لانه راح يصير stasis of urine، وال stasis of urine increase the risk of infection UTI. Hypertrophy of the prostate ممكن يكون cause of risk for او risk factor for UTI. Urinary incontinence ممكن يكون risk factor of UTI. ليش؟ لانه راح يصير soiling of the area، soiling of the area، وبالتالي راح يصير increase risk of UTI. Wetting of the area يصير، من يصير wet of area هذا will affect the hygiene of the area، سيكون bad hygiene وبالتالي risk of infection. And residual urine، lack of circumcision، lack of circumcision، يعني ذول ال uncircumcised يكونون at high risk of developing urinary tract infection. Indwelling catheter، اكو patient يحتاجون catheterization، تبقى عندهم ال catheter، Foley catheter for long time، ذول اللي هم paralyzed مثلا، spinal cord injuries، CVA، فهذول يكونون at risk of developing urinary tract infection. Now you have to know how the infection occur. شلون ال microorganism تدخل لل urinary tract وشلون تسوي لنا ال symptoms، شلون تسوي لنا ال disease. طبعا ال routes of entrance of microorganism عندنا 3 routes. شلون تدخل ال microorganism لل urinary tract؟ عندنا 3 routes. ال main وال common route هو ال ascending route. شلون ascending route؟ اكو area يسموها periurethral area بال male، وبال female introitus. ال introitus هنا اكو colonization of bacteria in these areas for any cause اللي ذكرناها عندنا ال risk factors. ممكن هاي البكتيريا تدخل، طبعا هي هاي normal flora واغلبها تكون هي bowel flora، normal flora، ف when it's enter to the urinary tract تتحول الى uropathogen microorganism، uropathogenic microorganism، تتحول الى بكتيريا مرضيه، uropathogens يسموها، تسوي لنا ال disease. طبعا هنا ال infection هو عبارة عن معركة بين ال microorganism وبين ال defense mechanism مال ال human. اي واحد يتغلب على الثاني راح ياثر على ال presentation وال severity of the infection. يعني مثلا اذا ال microorganisms كانت ال concentration مالتها اكثر وال virulence factors مالتها، يعني اسلحتها للهجوم، اكثر واقوى، راح تتغلب على ال immunity of human، وبالتالي راح تعطينا presentation و severity اكثر، راح يكون ال disease اكثر خطوره، more severe. بينما اذا بالعكس كانت ال human defense mechanism مالته اقوى من ال virulency of microorganism، هنا راح تعطينا اما mild symptoms او اصلا ما يصير symptoms، asymptomatic. اذا these two factors كلش مهمة نعرفهن، شنو هي ال virulence factors اللي تستعملها ال microorganism، شنو ال defense mechanism اللي يستعملها ال human. ال other routes اللي هي ال less common هو ال lymphatic route وال hematogenous route. ال hematogenous يعني من اسمه from the blood، يعني ال focus of infection موجود في مكان من ال body ينتقل عن طريق ال blood الى ال urinary tract. مثلا ال TB، ال TB عادة هو وين موجود؟ بال lung، focus of infection مالته بال lung، بس ممكن يصير بي dissemination من ال lung لل other organs وخصوصا ال kidneys. ال lymphatic هو rare، very rare، very rare route of infection. عادة هو لما يصير direct contact of infecting focus to the urinary tract. مثلا patient عنده pelvic abscess، موجودة ال bladder موجودة بال pelvis، فممكن هاي ال abscess direct connection، direct transmission to the bladder causing infection. هذا ال lymphatic which is very rare، very rare. هنا يراوينا slide هذا شلون ال ascending infection يصير. اول شيء، اول مرحلة هو ال colonization، بعدين ال uroepithelium penetration، بعدين يصعد through the bladder to the ureter، بعدين from the ureter to the kidney. بال kidney يسوي لنا infection يسموه pyelonephritis. من يوصل لل kidney ويسوي لنا infection يسوي لنا pyelonephritis، واذا سوى لنا pyelonephritis راح يسوي لنا acute kidney injury. ليش؟ لانه راح يسوي لنا destruction لل parenchyma وال tubules وال glomeruli الموجودة بال kidney. هسه نجي شنو ال defense mechanisms؟ ال defense mechanism، طبعا واحدة من ال defense mechanism هو اللي موجودة بال urine، وال other way هو الموجودة بال mucosa of the urinary tract، خاصة بال bladder. فشنو ال factors، ال mechanisms اللي هي موجودة بال urine تعطينا defense mechanism against microorganism؟ هو ال acidity of urine، ال pH. طبعا ال urine هو acidic، ليش؟ لانه البكتيريا ما تعيش بال acidic، اغلب البكتيريا ما تعيش بال acidic media. هاي وحده. ال high osmolality هم تقتل البكتيريا. ال urinary inhibitors اكو موجودة بال urine، هاي prevent bacterial adherence to the uroepithelium. اكو competitive inhibitors بال urine موجوده، prevent adhesion to the uroepithelial cells. اذا ال mechanical flushing of urine كلش مهم. اذا قل ال mechanical flushing، يعني التفريغ مال المثانه، كل ما يكون slow كل ما risk of infection اكثر لانه يصير stasis. كل ما يكون frequent emptying of the bladder، كل ما نفرغ اكثر كل ما ال risk of infection يكون اقل. ال factors او ال defense mechanism الموجودة بال mucosa هو ال cytokines وال chemokines وال mucopolysaccharide، اللي هي عبارة عن layer تحيط، تبطن المثانه كلها، ال urothelium مال المثانه، حتى تمنع ال penetration of microorganism to the epithelium of the bladder. اكو mucosal IgA اللي هو يشتغل as antibody attacks the bacteria اللي هي تعتبر antigen، فيصير antigen antibody reaction. In men اكو prostatic secretions موجودة بالبروستيت هي bactericidal مثل الزنك. فاذا صار deficiency of these substances from the prostate، مثلا patient اللي عندهم chronic prostatitis، ذولا يصير عندهم deficiency بالزنك فيصيرون اكثر عرضه لل infection لانه deficiency بالزنك. وبال male ال urethra تكون long، فلذلك كل ما تكون ال urethra long كل ما كان ال risk of infection يكون اقل. لذلك ال infection يكون بال women اكثر. ليش؟ لانه ال women ال urethra مالتها تكون شورت. دكتور، بلا زحمة عليك. نعم. بس على كيفك، ما جاي نلحق وياك المعلومات. okay، اكو شيء ما واضح هسه لحد الان؟ اذا شيء ما واضح قولوا لي حتى هسه اوضح لكم اياه. okay. Pathogenesis، تكمله لل pathogenesis. تعرفون ال pathogenesis how اللي هي how the disease occur، معناتها how the disease occur. UTIs are a result of interactions between the uropathogen and the host. مثل ما قلنا هو معركة بين ال uropathogen اللي هو ال microorganism وبين ال host اللي هو ال human. Successful infection، يعني حتى يصير infection ويصير severe infection ويعني affect the human، اكو factors affect this phenomena. يعني حتى يصير infection يعتمد على هاي ال factors. شنو هي؟ ال virulence factors of the bacteria اللي ذكرناها، virulence factors هسه هم راح نذكرها بالسلايدات القادمه. ال inoculum size، يعني شنو ال inoculum size؟ يعني ال amount of bacteria او ال concentration of البكتيريا اللي دخلت لل urinary tract. زين. And the inadequacy of host defense mechanism، يعني اذا اكو defect بال defense mechanisms اللي ذكرناها بال host، هذا هم راح يسوي لنا more severe infection. اذا شنو ال factors اللي تحدد لنا ال severity of infection؟ ال virulence factors مال البكتيريا، ال size مال ال concentration او ال amount of bacteria اللي تدخل لل urinary tract، وال defense mechanism مال ال human، وال defense mechanism مال ال human. هاي هي اللي تحدد لنا ال severity of infection. Most UTIs are caused by facultative anaerobes usually originating from the bowel flora. مثل ما قلنا facultative anaerobes، يعني anaerobes اللي هي ما تحتاج يعني ال air، يعني ما تحتاج ال aeration. زين، واللي تكون معتمدة على الخلايا الاخرى. هاي ال microorganism facultative، يعني تكون معتمدة على الخلايا الاخرى، متطفله على الخلايا الاخرى، ما تحتاج الى ال aeration. facultative anaerobe microorganisms اللي هي flora of the bowel. شنو اسمها؟ هي ال E. coli. E. coli is the most common cause of UTI, which account for 85% of community acquired and 50% of hospital acquired infections. هاي لازم تحفظوها النقطة طلاب، انه ال E. coli هي ال most common cause of urinary tract infection. هاي لازم تحفظوها ببالكم. طبعا اكو another types لسه راح ناخذها، بس ال most common هو ال E. coli اللي هو gram negative rod cocci، يسموها gram negative rod cocci. هاي تشوفوها بالصوره، شكلها يكون تحت الميكروسكوب هالشكل هذا. طبعا هاي ال E. coli بيها pili على ال surface مالتها، على ال surface مالتها اكو pili. ال pili يعني اذرع، اذرع متعددة على ال surface. بال tip مال كل ذراع، مال كل pilus، اكو substances تنفرز من عنده تسوي adhesion of the E. coli to the uroepithelium حتى تسوي لنا ال invasion to the urinary tract. هذا ال slide يوضح ال other types of microorganisms غير ال E. coli. قلنا ال most common هي ال E. coli، وال other types هي ال Proteus وال Enterobacter وال Klebsiella pneumoniae وال gram positive اللي هي Staphylococcus saprophyticus وال Enterococcus faecalis وال Streptococcus species. هنا ال factors اللي هي قلنا ال host factors اللي هي affect the infection. اذا اكو obstruction مثل enlarged بال male enlarged prostate، او اذا اكو pregnancy او stones او tumors، هذا راح يصير more infection. او اكو neurological cause مثل incomplete emptying، راح يبقى residual urine، هذا راح يصير more risk of infection. اذا اكو ureteric reflux، راح تاخذون بعدين اكو شيء اسمه vesicoureteric reflux، يعني ال urine normally الانسان من يتضرر during micturition، ال ureteric orifices اللي متصلة بال bladder تنسد، يصير بيها competition، تنسد بال normal. بينما اكو بال vesicoureteric reflux diseases شو يصير؟ ما تنسد during micturition، فيصير يصعد ال urine، وين يرجع؟ يرجع لل ureter وبالتالي لل kidney. هذا يسموه reflux. هاي ال condition اذا موجوده، طبعا هاي increase the risk of infection اكثر. هسه نجي شنو ال bacterial factors؟ شنو ال bacterial factors؟ يعني شنو الاسلحة مال البكتيريا اللي تهاجم بيها ال urinary tract؟ ال fecal flora causing are potential urinary pathogens colonize periurethral area. مثل ما قلنا، ال fecal flora هي الموجودة around the periurethral area. الخطوة الثانية هو ال adhesion. الخطوة الثانية ال adhesion، من تدخل لل urinary tract راح يصير adhesion. شو تسوي؟ ال fimbriae and adhesins allow attachment to the urethra and the bladder epithelium. مثل ما قلت لكم، ال microorganism ال E. coli بيها fimbriae. fimbriae يعني ال pili اللي قلت لكم عليها. ال pili بال tip مالتها تفرز substance يسموها adhesin. هاي ال adhesin هي اللي تتصل او يعني attach to the uroepithelium حتى تسوي invasion to the urinary tract. ال K antigen allow some E. coli to resist host defense by producing polysaccharide capsule. Polysaccharide capsule. ال K antigen تحيط نفسها ال E. coli ب capsule بحيث ال immune system مال ال human ما يتعرف عليه. يعني تخفي ال antigenicity مالتها. تحيط نفسها polysaccharide capsule حتى تخفي ال antigenicity، وبالتالي ما راح يهاجمها ال immune system. ال hemolysins، تفرز ال E. coli ال hemolysins that causing damage the membranes and cause renal damage. اكو بكتيريا تفرز ال urease، ال urease enzyme. ال urease enzyme شو يسوي؟ اللي هي ال Proteus، عادة ال Proteus تفرز urease enzyme اللي هو يعني يكسر لنا الامونيا الموجودة بال urine الى يوريا. ال urease، العفو، يسوي لنا يعني يكسر لنا اليوريا الى امونيا او يحول لنا اليوريا الى امونيا بال urine. الامونيا راح تسوي لنا alkalinization of urine. بدال ما قلنا احنا ال acidity تحمي against infection، هنا ال protease راح تفرز ال urease اللي هي تحول اليوريا الى امونيا، اللي يسوي لنا alkalinization of urine. من يصير ال urine alkaline يصير good media for bacteria to grow. هسه هاي خلصنا من ال pathogenesis، يعني شلون ال disease occur، how the disease occur. خلصنا، افتهمنا اكو شيء اسمه virulence factors واكو شيء اسمه host factors. يا هو اللي يتغلب هو اللي راح يعطينا النتيجة النهائيه، اما infection واما ماكو infection. اذا صار infection، اذا صار infection، نعم. دكتور، شنو المقصود بال virulence factor of bacteria؟ ال virulence factor يعني شده وقوه البكتيريا، يعني العوامل التي تساعد على زيادة قوة البكتيريا. واضحة الفكره؟ ال virulence يعني شده الهجوم او شده تاثيرها على ال urinary tract، هاي يسموها ال virulence factors. واضح؟ واضح دكتور. هسه في حال انه تغلبت البكتيريا، يعني ال virulence factors تغلبت على ال host defense factors وصار infection، هسه لازم نعرف شلون راح يكون ال presentation، يعني المريض ايش راح يعاني، شنو ال symptoms اللي راح تصير عنده، شنو ال signs اللي راح تصير عنده. طبعا هاي مثل ما قلنا احنا قسمنا ال upper tract infection وال lower tract infection، كل وحده لها presentation خاص بيها. ال lower tract infections لها presentation خاص لازم تحفظوه، وال upper tract infection لها presentation خاص، اللي هي ال upper tract يعني قلنا ال kidney infection، ال upper tract هي ال kidney يعني، فاذا صار infection بال kidney يسموه pyelonephritis، هاي لها presentation خاص. واذا صار بال bladder اللي هي ال lower tract نسميها cystitis، وهاي لها presentation خاص. هسه نجي لل presentation، يعني المريض شلون present to you، شلون تعرف هذا عنده infection، urinary tract infection، سواء upper tract او lower tract. هسه نجي لل lower tract infection. لل lower tract infection ايش راح يصير عنده ال presentation؟ ال main presentation اللي هو ال cystitis، اكثر شيء تحفظوهن ذني، هي frequency and dysuria with sometime pyuria and hematuria. Frequency, dysuria, pyuria and hematuria. ال other cystitis اللي هي ال abacterial cystitis، ال abacterial معنوه، نعم. بس شنو ال frequency؟ Frequency, it is increase in the time of micturition، يعني المريض يقوم هواي يروح للادرار، increase in the time of micturition, of urination, in the times، مو in the amount of urine. فرق بين ال polyuria وبين ال frequency. ال frequency هو عدد المرات، increase the times. زين، بالنسبة لل dysuria تعرفوها لو ما تعرفوها؟ دكتور، هي discomfort during urination. خلاص تعرفوها، يعني burning micturition يسموه، burning micturition، يعني المريض يحس بحرقه اثناء ال urination. ال pyuria اللي هي pus، شوفوها pus، يعني يشوفون ال urine عبارة عن pus يطلع. وال hematuria يعني عبارة عن blood يطلع، ال urine يطلع على شكل blood. واضح؟ ال upper tract infection اللي هو ال acute pyelonephritis مثل ما قلنا، او ال chronic pyelonephritis، هو يكون اكثر شيء pain، flank pain، loin pain and fever. لان اهم شيء تحفظوهن ال upper tract infection اللي هي ال pyelonephritis، يعني infection of the kidney، ال presentation مالتها fever، loin pain. Loin pain، تعرفون ال loin وين يصير؟ ها طلاب، تعرفون ال loin وين يصير؟ Loin area. الخاصرة. نعم، الخاصرة دكتور. بالضبط، يسموها خاصرة المرضى، اللي هي below the 12 rib anteriorly and posteriorly. Anteriorly. يعني اللي هي بين اللي below the 12 rib، اللي هي بين ال 12 rib وال spine، هاي يسموها ال costovertebral angle. When it extend anteriorly، هاي يسموها loin كلها. اذا ال presentation مال upper tract infection اللي هو ال pyelonephritis هو ال loin pain وال fever و systemic manifestations، يعني malaise، joint pain، apathy، nausea، vomiting. هاي ال upper tract infection، ال kidney infection، لازم تعرفوها. ال presentation مالتها loin pain، fever، systemic manifestations اللي هي nausea، vomiting، joint pain، apathy. هذني انا اريد من عندكم ذني اهم شيء تعرفوهن. ال lower tract infection، ال cystitis، شنو ال presentation مالتها؟ اللي هي frequency، dysuria، pyuria، hematuria. وال upper tract infection اللي هو ال loin pain وال fever وال systemic manifestations. واضح؟ Sometime covert bacteriuria، اخر فقره بالجدول، covert bacteriuria. Covert bacteriuria اللي هي ممكن تكون يعني asymptomatic، معناتها not noticed، asymptomatic، not noticed، يعني ممكن تعبر بدون ما واحد يشخصها، يسموها covert bacteriuria، detected only by culture. This is only important وين؟ مو كل واحد مهمة عنده هاي ال covert bacteriuria، فقط اذا كان بال children وال pregnant patient. ال covert يعني ممكن noticed undetected، يعني تعبر بدون ما واحد يشخصها، asymptomatic. بس هاي شوكت مهمه؟ مهمة اذا اصابت ال children او اذا اصابت ال pregnant women. احنا قلنا هاي ال costovertebral angle pain، ال upper tract symptoms، لان لازم تحفظوهن. قلنا ال costovertebral angle pain وال costovertebral angle tenderness، هاي يعني diagnostic for pyelonephritis، diagnostic for pyelonephritis. ممكن ال upper tract symptoms تكون associated with lower tract symptoms، يعني ممكن ال upper tract وياها lower tract symptoms. واضح؟ يعني مو شرط انه يجن على شكل isolated، لا، ممكن اثنيناتهم combined symptoms. مثل ما قلنا ذني ال lower urinary tract symptoms تحفظوها، ال frequency وال dysuria وهاي ال urgency. ال urgency يعني ال patient كان not postponed urination، يعني ما يقدر يتحمل يحفظ الادرار مالته، لازم راسا يروح يفرغ الادرار، micturate. هاي يسموها urgency، the patient cannot postpone urination. اقل كمية ادرار تصير بالمثانه يكون يروح يفرغها، هاي يسموها urgency، هم واحدة من ال symptom of lower tract infection. اكو other types، هاي احنا نحكي يعني على ال common type of infection، واكو specific type of infections اللي هي TB، bilharziasis، ال hydatid cyst. ذني ما مطلوبات من عندكم، هذني يسموهن specific infections، اللي هي TB اللي caused by Mycobacterium TB وال parasitic infection مثل ال bilharziasis. هذا ال slide showing the patient kidney with TB. شوف chronic infection، chronic destruction of the kidney يصير. ليش؟ لان ال TB هو granulomatous disease، فتصير عبارة عن multiple، ال kidney عبارة عن multiple granulomas، multiple granulomas، لان تعرفون ال focus مال ال TB يصير بي infiltration of all immune cells، فتتحول الى granuloma and fibrosis، حتى calcification و necrosis و caseation ممكن يصير. ال other parasitic infections قلنا هو schistosomiasis، يعني ال bilharziasis، وال hydatid disease، هم can occur in urinary tract، خاصة ال kidneys. ال schistosomiasis affect ال bladder اكثر شيء، بينما ال hydatid اكثر شيء affect the kidney. هسه عرفنا شنو ال presentations مال ال patients with UTI. احنا شنو شغلنا راح يصير؟ شغلنا طبعا احنا لازم نشخص، لازم نشخص ونعالج، صح لو لا؟ فشنو شغلنا؟ شنو واجباتنا تجاه ال patient اللي عنده sign and symptoms of urinary tract infection، سواء upper tract او lower tract؟ اول شيء لازم نبدا بال history، يعني ناخذ التاريخ المرضي مال ال patient وال symptoms مالته مثل اللي حكيناهن كلهن، زين، ونسوي له physical examination، نشوف ال temperature مالته. نشوف ال pulse مالته، نشوف ال costovertebral angle tenderness اذا اكو. زين، هاي كلها بال physical examination، PE يعني physical examination. بعدين نسوي lab investigations و imaging investigations، يعني radiological investigations. هسه نجي لل lab. باعتبار ال history وال examination اخذناهن، النقاط اللي تهمنا بال history وال examination اخذناهن، اللي هن ال symptoms وال temperature اذا عالية وال fever وال pulse rate وال costovertebral angle tenderness وال suprapubic tenderness. ممكن هم اذا patient عنده cystitis، هم وحده من ال examination نسوي suprapubic palpation و percussion، راح يكون المريض عنده suprapubic pain and tenderness. تعرفون وين ال suprapubic area؟ وين صاير ال suprapubic area in the abdomen؟ قريبة عن منطقة السرة. Below the umbilicus، above the suprapubic bone أو pubic bone، above the pubic bone، between the umbilicus and the pubic bone. زين، فنجي شنو ال test او شنو ال investigations اللي يحتاجها ال patient بعد ما اخذنا من عنده history واخذنا سوينا له examination وصار عندنا suspicion هذا ال patient عنده UTI؟ فنريد نعرف هذا ال UTI، نشخصه، لازم نشخصه دقيق، تشخيص دقيق، حتى نوصل الى علاج دقيق وبالتالي eradicate the infection. فشو نسوي له؟ نسوي له laboratory test. اول شيء نسوي ال urine analysis. اول خطوة هو ال urine analysis. نسوي urine analysis، نفحص ال urine مالته under microscope. اكو macroscopic examination of urine واكو microscopic examination. Urine culture and sensitivity، urine culture and sensitivity و blood test. عادة ال blood test ما نستخدمها بال lower tract infection، يعني بحالات ال cystitis. عادة نحتاجها بحالات ال pyelonephritis. ال blood test عادة نحتاجها بحالات ال pyelonephritis، يعني مثلا complete blood count، blood urea creatinine، electrolytes. زين، هذني ال C-reactive protein، هذني ممكن نحتاجهن بال pyelonephritis، ما نحتاجهن بال cystitis. حتى ال urine culture مو routinely indicated. ال urine culture عادة indicated for recurrent infections، يعني ال patient عنده تصير عنده عده attacks of UTI، يلا نسوي له urine culture and sensitivity. هنا نشوف بال urine analysis، نشوف ال macroscopic examination، نشوف ال color، لازم ال amber yellow color هو اللون الطبيعي لل urine. نشوف ال specific gravity، ال gravity لازم مو اكثر من 25. نشوف اذا اكو proteins او اذا اكو sugar، لان ال proteins normally المفروض ما موجوده، sugar المفروض ما موجود بال urine. زين، ال pH لازم يكون acidic وال bilirubin لازم ماكو. زين، وال microscopic examination نشوف اذا اكو عندهم white BC، يعني pus cells موجودة بال urine، او RBCs، يعني hematuria، اذا اكو cast، لانه ال cast indicate intrinsic renal disease، يعني glomerular disease. نشوف اذا اكو crystals، ونشوف اذا اكو بكتيريا. زين، هاي بال microscopic examinations. هاي ال colors of urine من ال normal لل abnormal. طبعا هو اول ثلاثه، ال yellow هو ال normal، بس ال red وال brown هن abnormal. ال red وال brown هن abnormal color. بالنسبة لل culture and sensitivity، احنا نعرف انه ال E. coli هي 80% of UTI caused by E. coli، هاي لازم نخليها ببالنا، وال other هي less common، ال other هي less common. هاي هنا معلومات عن البكتيريا، يعني موجوده، تقدرون تقروها انتم يعني على كيفكم، مو كلش يعني ضرورية تعرفوها، بس اهم شيء تعرفون ال E. coli انه ال most common. هنا ال culture media شلون يستعملوها. هنا يراوينا كل بكتيريا لها pattern of growth، يعني البكتيريا شلون نعرفها هاي E. coli او هاي Proteus او هاي Klebsiella؟ كل وحده لها growth، يعني pattern of growth in the media. هسه شوفوا مخليهن in media، كل وحده لها pattern، كل وحده ال growth مالتها يختلف. هاي تكون على شكل دوائر، هاي تكون على شكل خطوط haphazard، zigzag. زين، فكل وحده لها pattern of growth، يعرفون من خلالها ال type of bacteria. ويضيفوا لها ال antibiotic حتى يشوفوها شلون يعني sensitive إله لو not sensitive إله. هي هاي ال culture and sensitivity. بالنسبة للمعلومات لازم نعرفها عن ال culture and urine culture. The urine must be refrigerated immediately on collection and should be cultured within 24 hour of refrigeration. يعني ال urine sample من ناخذه، طبعا ناخذ ال midstream sample. Midstream يعني شنو ال midstream؟ تعرفون شنو ال midstream؟ يعني اول 10 سي نذبها discarded، نذبها اول 10 سي من ال urine نذبها، نجمع ثاني 10 سي، هاي يسموها midstream sample. Midstream urine sample هو هذا used for urine analysis and used for culture and sensitivity. هذا ال sample should be refrigerated immediately، يعني من طلعه من ال patient لازم راسا نخليه يعطينا اياه المريض، لازم نخليه راسا بالثلاجه. زين، ولازم مو اكثر من 24 ساعة after refrigeration نسوي له test، لازم نفحصه بعده، لازم نفحصه within 24 ساعة after refrigeration. Women susceptible to infection often carry large numbers of pathogenic bacteria on the perineum that contaminate. Women susceptible to infection often carry large numbers of pathogenic bacteria on the perineum that contaminate otherwise sterile bladder urine. The uncircumcised men may harbor uropathogenic bacteria on their foreskins. هاي ذكرناها احنا معلومة انه البكتيريا موجودة بال women بال introitus. زين، ممكن تسوي لنا contamination. هاي ليش ذكرناها بال culture؟ لانه sometime البكتيريا اللي نشوفها بال culture ممكن تكون due to contamination, not due to the disease organism. A single culture of 10 to 5 colony forming units per cc. A single culture of، يعني مرة واحدة culture نسويها مرة واحدة تطلع لنا النتيجة 10 إلى 5 colony forming units per cc or more had a 20% chance of representing contamination. يعني ال chance مال ال contamination 20%، يعني تطلع لنا هاي بكتيريا contamination مو disease. ليش؟ لانه ال women موجود اكو normal flora موجود، وال men موجود بال periurethral area، ممكن من نطلع ال urine تصير contaminated بهاي البكتيريا اصلا، ف 20% اكو chance of contamination. ال results مال ال culture اما تكون significant bacteriuria شو وقت اذا كان، نعم. قاطعك دكتور، شنو قصدي يعني 20% contamination؟ هو غير يعني disease وغير patho. كل 100 مريض نسوي لهم culture، كل 100 مريض نسوي لهم culture تطلع 10 أس 5، هاي ال 10 أس 5 20% منهم ممكن تكون contamination مو مرضية. Contaminated from the area اللي هي collected، اللي جمعنا منها هذا ال urine اللي هي ال periurethral area بال male وال introitus بال female. واضحة الفكرة؟ كل 100 نسوي لهم culture تطلع النتيجة 10 أس 5، مو معنات هاي ال 10 أس 5 هي infection disease، لا ممكن تكون contamination، 20% منها تكون contamination. يعني بسبب ال urethra دكتور، يعني مو بسبب، بالضبط بسبب ال urethra، يعني ممكن يعني انطخ مثلا ال sample الطخ وين؟ بال periurethral area contaminated هاي. لذلك اكو طريقه خاصة و procedure خاصة for collection يسموها، يعني تكون aseptic collection، aseptic collection of sample. واضح؟ نعم دكتور اشتري. اكو ال result شنو من تجينا ال result؟ اما تكون significant bacteriuria، شو وقت نعتبرها significant bacteriuria؟ اذا كان ال bacterial count is more than 10 to 5 of a single species. It indicate active UTI. يعني single species مو combined، مرات يطلع mixed species مو بس E. coli، يعني نطلع ممكن نطلع E. coli ونطلع Proteus. ف significant bacteriuria اذا كان اكثر من 10 أس 5. Doubtful significance bacteriuria، doubtful يعني مشكوك بيها، اذا كانت من 10 الى 10 أس 5، من 10 أس 4 الى 10 أس 5 بكتيريا per cc، يعني 10 to 5 to 4 الى 10 to 5، هذا يعتبر doubtful significance، doubtful significance. هنا بهالحالة شو نسوي اذا عندنا doubtful؟ specimen should be repeated for culture، نعيد ال culture مرة ثانيه. not significant، ما نعتبرها significant bacteriuria. شو وقت؟ اذا كانت اقل من 10 اس 3، 10 to 3، less than 10 to 3 bacteria per cc regarded as contamination. Contamination is considered when three or more bacteria are isolated. واضح؟ Contamination when three or more bacteria are isolated، مو بس E. coli، يعني E. coli و staph و enterobacter وهاي، هذول كلهن نعتبرهن contamination. بينما من تكون single species واكثر من 10 اس 5، هاي نعتبرها significant bacteriuria. هاي بالنسبة لل laboratory test. خلصنا من الخطوة الاولى بال investigations اللي هي ال laboratory test. نجي للخطوة الثانية اللي هو radiological investigations. Radiological investigations يعني شو وقت نسوي radiological investigations؟ مو كل مريض عنده UTI نسوي لهم radiological investigations، لا، اكو indications خاصه. اذا كان ال infection بال main، اذا كان ال main عنده infection، هذا يحتاج الى radiological investigations بالاضافة الى ال laboratory يعني investigations. اذا كان ال infection occur in immune compromised patient، يعني patient diabetic، patient AIDS، patient uremic، يعني any disease affect immunity وال patient عنده و have infection، هذول يحتاج الى imaging radiological investigations. اذا كان عنده sign and symptoms of urinary obstruction، يعني مثلا عنده signs and symptoms of ureteric colic، patient عنده ureteric colic، severe pain، severe colic، هذا معناته اكو obstruction، وعنده اذا sign مال infection وياها، هذا يحتاج الى radiological investigations. ال other indication هو failure of appropriate treatment. Failure of appropriate treatment يعني مريض عنده UTI، اعطيناه treatment ما استجاب له، فهذا يحتاج نسوي له radiological investigations. والاخير indication هو recurrent UTI. Recurrent UTI يعني عندك عده attack، اكثر من مرة صاير بي UTI، مرتين، ثلاث مرات خلال سنة مثلا او خلال 6 اشهر، فهذا معناته يحتاج الى radiological investigations. شنو هي ادواتنا بال imaging او radiological investigations؟ هي ال ultrasound، abdominal ultrasound، وال X-rays، سواء plain X-ray او ال contrast X-ray، يعني بدون صبغه، وال contrast يعني انت صبغه، وال CT scan وال MRI وال renal scan. ال renal scan يعني ال isotope scan، النظائر المشعه يسموها isotope scan. احنا اكثر شيء اللي نستخدمه عادة هو ال ultrasound، اكثر شيء نستخدمه هو ال ultrasound. بقية ال investigations، ال radiological investigations، هم not routinely indicated، بس اكثر شيء ال ultrasound. بعد ما شخصنا المريض عن طريق ال history وال examination وال laboratory investigations وال culture وال radiological، طبعا بال ultrasound ممكن نشوف ال obstruction، ممكن نشوف ال size of the kidney، ممكن نشوف dilatation of pelvicalyceal system، هاي كلها بال imaging او بال radiological investigations. بعد ما شخصنا بال history وال examination وال laboratory investigation وال radiological investigations، الدور نبدا نخطط المن؟ لل treatment. لل treatment، فلازم نعرف معلومات عن ال antimicrobial therapy. ال antimicrobial therapy لازم نعرف شنو هي ال antimicrobial drugs اللي نستخدمها، وشنو ايش قد ال duration اللي نحتاجها لل treatment. عندنا ال duration لازم نعرفها، وال choice of antibiotic، which antibiotic نستخدمه، ونشوف المريض اذا يحتاج prophylaxis لو ما يحتاج prophylaxis. ال prophylaxis، تعرفون شنو prophylaxis؟ تعرفون شنو prophylaxis او prophylactic therapy؟ Prevention دكتور. Preventive treatment، بالضبط. ال treatment preventive treatment يعني اللي treatment اللي نعطيها to prevent the infection، to prevent the infection. ال aim of antimicrobial therapy هو elimination of pathogens، يعني هدفنا من ال treatment هو يعني to get rid of the microorganism outside the urinary tract. The efficacy of antimicrobial drugs or therapy is critically dependent on the antimicrobial levels in the urine and the duration that this level remains above the minimal inhibitory concentration of the infecting organism. هسه اوضح لكم اياها. حتى ال antibiotic، ال treatment اللي نعطيها تكون effective، ذو فائده، تقتل ال microorganism، خلصنا من ال infection، تعتمد على شغلتين. شنو هو؟ اول شيء ال concentration مالتها بال urine، ال concentration مالتها بال urine وال duration مال هذا ال concentration، ايش قد يبقى بال urine. كلش مهم. واضحة الفكره؟ حتى يكون effective ال antibiotic، ال drug، لازم ال level مالته بال urine يكون high، ولازم ال duration بال urine يكون high ايضا، يعني فترة طويلة يطول بال urine. هذا راح يزود لنا ال susceptibility of eradication of microorganism outside the urinary tract. Hence, resolution of infection is closely associated with the susceptibility of the bacteria to the concentration of antibiotic achieved in the urine. مع ذلك ال eradication of infection، ال eradication of infection يعتمد ايضا على susceptibility of microorganism، لانه بعض الاحيان ال microorganism يصير resistant لل antibiotic، يكون resistant لل antibiotic. لذلك ال susceptibility وال sensitivity of microorganism to the antibiotic is very important to get resolution of infection، حتى نخلص من ال infection. والا اذا كان ال microorganism resistant لل antibiotic فمعناته راح يبقى ال infection اكثر، راح يسوي لنا damage اكثر. لذلك هاي ال factors مهمه، انه ال concentration مال ال antibiotic يكون عالي بال urine ويبقى لفترة طويلة بال urine، ولازم ال microorganism يكون sensitive لل antibiotic. هذن ال factors مهمة تساعدنا بال eradication of the infection from the human. دكتور، ال K antigen بس اخذناها هم ضد هم شو اسمه، يعني تقاوم لل treatment لو بس ال immune؟ شلون؟ K antigen ساعة قلت polysaccharide تحط نفسها. نعم. هي هاي هم تقاوم. طبعا، واحدة من ال resistance لل immune system، واحدة من ال immune system، مو لل drugs. نعم دكتور. واضحة الفكره؟ مو لل drugs، لان ال drugs ما له علاقة بال antigen antibody. كل drug له mechanism of action خاصة به هاجم بها ال antibiotic، ما يعتمد على ال immunity وال antigen وال antibody. The concentration of the antimicrobial agent achieved in blood is not important in treatment of uncomplicated UTI. يعني شنو؟ اكو شيء اسمه complicated UTI واكو شيء اسمه uncomplicated UTI. ال uncomplicated عادة هو ال cystitis، واللي يصير بال tract اللي هو normal tract anatomically and functionally، يعني ماكو obstruction. اذا كان urinary tract normal functionally and anatomically وصار به infection، هذا يسموه uncomplicated UTI، simple UTI. اما اذا كان urinary tract abnormal، يعني obstructed، whether anatomically or functionally obstructed، وصار به UTI، هذا يسموه complicated UTI. فاذا كان ال patient عنده uncomplicated UTI، simple UTI، ما يحتاج انه نعطيه antibiotic لازم يكون بال concentration بال blood عالي. لا، نحتاجه مثل ما قلنا ال concentration مالته يكون عالي وين؟ بال urine مو بال blood. بس اذا ال patient عنده complicated UTI، وخاصة ال pyelonephritis، اذا patient عنده pyelonephritis، هنا نفكر او نختار antibiotic لازم يكون ال blood concentration مالته عالي، مو ال urine concentration، ال blood concentration مالته عالي. However, blood levels are critical in patients with bacteremia and febrile urinary infections consistent with the parenchymal involvement of the kidney and prostate. يعني مثل ما قلت لكم، يعني ال pyelonephritis، يعني لازم ال antibiotic يكون مالته ال concentration بال blood عالي في حالات ال pyelonephritis and prostatitis. واضحة هاي الفقرة طلاب؟ لو اكو شيء مو واضح حتى اوضح لكم اياه. عفوا دكتور، بس سؤال، شلون ممكن يعني antibiotic يكون تركيزهم بال urine عالي والدم مو عالي؟ يعني شلون هذا؟ اكو certain antibiotics، مو هو اكو certain antibiotics، هاي لازم يعني نعطيكم محاضرة خاصة عن ال antibiotics بالذات، بس احنا ما نريد ندخلكم هاي، انتم مو بمرحلة بهذا تحتاجون هاي المعلومات. واضحة الفكره؟ اكو antibiotics ال excretion مالتها بال kidney عالي جدا. سريع. هاي تفيدنا وين؟ بال simple UTI، لانه راح تنفرز ب concentration عالي بال urine. واضح؟ اكو antibiotics لا، ال excretion مالتها بال kidney يكون بطيء، فراح يبقى ال concentration بال blood مالتها وين؟ عالي. عالي، تمام دكتور. واضحة الفكرة؟ تمام، شكرا. فهذا يعتمد على ال type مال ال antibiotic. A decision regarding the antimicrobial selection and the duration of therapy must consider the spectrum of activity of the drug against the non-pathogen or the most probable pathogens، ويعتمد ايضا على potential side effects وال cost. يعني حتى نختار ال antibiotic وال duration to treat the infection، عندنا factors مهمة لازم نحطها ببالنا من نختار ال antibiotic. شنو هي؟ اول شيء ال spectrum of activity of the antibiotic، يعني يكون يغطي لنا ال antibiotic عنده wide broad spectrum، يسموها wide broad spectrum، يعني يشتغلنا على ال gram negative و gram positive microorganisms. اذا ال activity مالته كلش مهم، spectrum of activity، هاي ال factor الاول. ال factor الثاني side effects مالته، لازم نعرف ال side effects مالت ال drug اللي راح نعطيه او اللي راح نختاره لل treatment، ولازم نعرف ال cost، لانه لازم يعني الحالة الاقتصادية للمريض لازم ايضا نخليها في بالنا في حاله اختيار ال antibiotic. اذا ال spectrum of antibiotic لازم يكون broad spectrum that cover the microorganism infecting microorganism، وال side effects لازم تكون مالته قليله، وال cost لازم يكون مالته قليل. هسه نجي شنو هي ال antibiotics الاكثر شيء used in urinary tract infections؟ اللي هي ال trimethoprim sulfamethoxazole، ال nitrofurantoin، cephalosporins، ال aminopenicillins، ال aminoglycosides، وال aztreonam، واضيف لكم هو ال quinolones ايضا، ضيفوهن وياها، هي ال quinolones اللي هي مجموعة ال ciprofloxacin وال levofloxacin، ضيفوها وياها ال quinolones. Then the most common families of antibiotic used for treatment of UTI. Factors important in aiding selection of empirical therapy include whether the infection is complicated or uncomplicated. ال empirical therapy اللي هي العلاج التوقعي. يعني احنا ليش اقول لكم تحفظون انه ال E. coli هي ال most common cause of UTI؟ لانه اذا اجانا مريض وعنده UTI، احنا مخلين ببالنا ال E. coli هي ال most common. لذلك من نعطي مثلا يحتاج urgent treatment، المريض يحتاج urgent treatment، فاحنا خو مثلا مو ننتظر ال culture الى ان تطلع او ال urine analysis الى ان يطلع، يلا نعطيه treatment اذا المريض urgent. واضحة الفكرة؟ بهالحالة احنا عندنا فكرة انه ال E. coli هي ال most common، فنعطي treatment that cover the E. coli، antibiotic that cover E. coli. هاي يسموها empirical therapy، هاي يسموها empirical therapy. Factors important in aiding selection of empirical therapy include whether the infection is complicated or complicated, the spectrum of antibiotic, history of hypersensitivity, side effects, وال renal and hepatic toxicity. اذا then selection of antimicrobial empirical therapy، يعني ال empirical therapy يعتمد على ذن ال factors: complicated لو uncomplicated UTI، ال spectrum مال ال antibiotic، ال sensitivity اذا المريض عنده sensitivity لل antibiotic، ال side effects مال ال antibiotics، واذا عنده ال antibiotic عنده risk of renal او hepatic toxicity، وال cost. هاي النقاط مهمة for selection of empirical therapy treatment. empirical therapy treatment لما نختار لازم ذن النقاط احنا نخليها ببالنا ونختار ال antibiotic according to these factors. نجي لل prophylactic treatment. prophylactic treatment طبعا not routinely indicated، مثلا عادة اكثر الاحيان indicated لل recurrent UTI، ال patient اللي هم at risk for، يعني عندهم cause that are not corrected، يعني عندهم cause يسبب لنا UTI بس هذا ال cause primary cause not corrected، فذولا يحتاجون prophylactic treatment. Surgical antimicrobial prophylaxis entails treatment with an antimicrobial agent. before and for a limited time after procedure to prevent local or systemic post-procedural infection. For most procedures, prophylaxis should be initiated between 30 minutes and 120 minutes before the procedure. هاي اكو شيء اسمه surgical prophylactic therapy، يستخدموه for surgeries، يستخدموه for surgeries، زين، to prevent infection، post operative infection، to prevent post operative infection. يعطوه اما نص ساعة قبل العملية او 120 دقيقة قبل العمليه. Efficacious levels should be maintained for the duration of the procedure and in special circumstances a limited time، 24 hour at most، after the procedure. يعني ممكن ينطوه ال treatment before surgery، during surgery، و24 ساعة after surgery، within 24 ساعة after surgery. هذول يعني هذا surgical prophylactic treatment، surgical prophylactic treatment. دكتور، هذول بس اللي عندهم previous UTI؟ هذول اللي عندهم previous UTI نعطيهم prophylaxis، او اكو شيء اسمه surgical prophylaxis. يعني surgical دكتور؟ يعني عادة ال surgeries اللي بيها risk مال infection. مثلا احنا ال surgery، urological surgery، نحتاجه لانه اكو risk مال infection، واضح؟ احنا surgery، urological surgery، لانه عندنا cystoscope و endoscopic surgeries، هاي كلها ممكن تدخل لنا ال microorganism لل urinary tract. فبهالحاله هيك عمليات نحتاج الى prophylactic surgeries treatment، surgical prophylactic treatment. فنعطيه عادة قبل نص ساعه، او ممكن نعطيه intraoperatively خلال العملية during surgery، او عادة نعطيه خلال 24 ساعة after surgery. هذا يقلل لنا ال risk of local او systemic infections، واضح؟ نعم دكتور، واضح. The duration of therapy needed to cure UTI، cure UTI يعني حتى نخلص نهائيا من ال UTI، appears to be related to a number of variables، يعتمد على العوامل التالية، including أول شيء the extent and the duration of tissue invasion، يعني ايش قد صاير damage بال tissue، ايش قد ال severity مال ال damage. هاي وحده، زين؟ يعني حتى نقرر هذا المريض يحتاج long duration لو short duration يعتمد على العوامل التالية. اولا the extent and the duration of tissue invasion، يعني ايش قد ال severity of infection، هاي وحده. the bacterial concentration in urine، يعني ايش قد بكتيريا موجودة بال urine، زين؟ the achievable urine concentration of drug، of antibiotic، وال risk factors that impair the host defense mechanisms. يعني اذا كان severe هذا يحتاج long time، زين؟ اذا severe damage و high damage و huge damage هذا يحتاج long time treatment. اذا كان ال bacterial concentration بال urine عالي يحتاج الى long time، اذا قليل لا، يحتاج الى short time. اذا كان ال concentration of اللي نختار ال antibiotic، ال concentration مالته بال urine achieved يعني بسرعة وبكميات عاليه، concentration عالي، هذا يحتاج short time، زين؟ اذا ال patient عنده risk factors affect the host defense mechanism، مثلا diabetic patient او patient with uremia، ذول immune compromised، بنعطيهم antibiotic ذول يحتاجون long time antibiotic. واضحة الفكره؟ ال duration of treatment شلون نختارها؟ نختارها على هاي ال factors: ال severity of infection وال bacterial concentration وال concentration اللي ينفرز ال drug بال urine ايش قد.